Jadi lania tia maki lara jala, maki lara jala pilele oli ulo titi, pilele oli tatili. Itu anu tia nanti kaka Udi olo mo name tia. Ti kaka Udi. Kan ti kaka Udi, iya. Ti kaka Udi kan itu halo karaja tu wali, apalagi kan tenu di ilo tampula teto. Hah? Itu de ta ilo tampula tenu di buti te. Patai lo alai abatu dia buti ole ka Udi ti. Takan tu mulo lebe bae, Tuhan kan jauh ka ale batu rapa. Ite ram tanti barani boti, kasa manu ma dia tak balakang. Langsung pola puru anu ma dia. Pata boti ma langsung limpoto, tapi le mate pasadu de. Pasisa omi, boleh lingolio dia, boleh kaya sa ini surat, to limpoto ini. Masa dia kaya salah tiba-tiba itu sebagai saksi. Ti sapa dulu? Ti Papa Sumardi. Tapi surat, oh. Surat itu melo dahulu Sarman ayah. Oh, iya, mau itu. Mau main, mau ilong tong ali tati le sadam. Olo beto surat, nggak anta mo tota beto surat. Kan waktu itu sudah ada di sini, sudah 21 tahun waktu itu tu Papua, mau otara te do tonu. Oh, iya. Amo tiang mete Sarman olo. Tetap mau dia ada surat. Ya, tidak ada, tapi itu saksi tadi di hutan poli tu lalu itu. Surat kan tidak. Kan dia tapi iya, tapi me atau bele. Kan dia waktu itu bele. Bola laju ai, wali beto hasil dia. Iya. Kalau beto bilang dia bilang kita baca, mau bunyi mau surat itu. Itu surat. Kata kan pe rena tidak bukan boleh kaya saya itu surat, itu mau wala tatile om. Berarti tinggal pun pulau papa. Ati po ali ma benong hoi muka dong hoi mo duko. Bola tewa. Maksudnya? Persetujuan waktu itu ada itu kan ada salah satunya depe anak yang punya lahan ini. Kan itu hari boti Raina, boti te sua di ti bisa rambu bolom bisa lame boti du te ram. Te sua di boti bo meh mongea kan itu urusannya oleh ram. Dia ma, oh, ma lima, ma bisa, ma wol. Patalo karena jadi bo 1 bulan lebih, tiba-tiba ti pasadu yang ketua di situ, kepala grup, ti pasadu deh. Kan titi umpama Kalian boto kata, nda, maksudnya, ngana bilang, ya, ilongoi, bolong izin, bolo i, ula ale ramu sebagai untuk mo kerja, man mo wali mo, berarti nda ma, de ma gampang ini. Baheli tu 1 bulan, ya, berarti anu pakaraja boti ma pom, ma tontara, ma ai militer, boti ma polisi militer, lo. Tidak ada depe hasil. Apa tadi te sance boti telepon awang orang, telepon awang orang, bohe punga. Iya. Ngana mo cerita, mo bicara deng orang hidup. Ti mati. Kenapa ti Pak Ian ada bilang, Tante Rena sampe waktu itu sampe saya amankan langsung baku potong di situ. Ini depe hasil ini memang kancang. Saya dengar belum 1 bulan lebih itu kerja itu di situ, cuman berapa meter itu kantong. Sekitar 3 sampai 10. Ngana mo suruh bayar pa kita ini yang 40 lebih? Apakah kita ini yang suruh pa ngana kerja? Kita kan tidak suruh pa ngana kerja. Iya, kan itu. Depe hasil juga siapa yang petik pada waktu itu? Tidak ada hasil, lain itu hari tidak ada hasil. Itu kan tidak. Sampai itu saya bilang tidak hasil, kenapa cahaya neraka lillahi ta'ala tidak ada hasil. Tidak ada hasil itu tidak. Mau menghumbu Al-Quran itu kalau tidak percaya, karena menghumbu, humbu, kan? Tidak ada hasil itu hari. Lillahi ta'ala, tidak ada gunanya saya sholat-sholat lain. Jangan sampai-sampai ini dia ini. Ih, tidak, saya mau cerita kebenaran demi Allah. Cerita kebenaran kita. Kalau sampai kenapa ngana mau bertahan, tetap ngana yang pegang. Ih, saya tidak, kita orang ini ngana anggap bukan kita. Saya ini saya tidak mau pegang, saya sudah bilang pa ti ayah kemarin. Saya sudah tidak keberatan ini lokasi ayah kalau dorang ambil. Saya cuma mau tuntut kerugianku. Soal adanya ini lokasi dari situ semua. Siapa yang suruh? Cuma iya, iya, saya tidak. So, itu saya bilang terserah Raina. Kalau tidak mau tuntas di sini pengadilan ulang. Saya bilang, iya. Saya tuntut. Boleh, ranah hukum boleh. Iya, ranah hukum boleh, saya tuntut. Silakan ngana bertuntut. Saya mau tuntut. Dari pertama saja. Siapa atau ini siapa pe orang tua punya? Coba ngana pikir, Bapak. Saya ini tidak, bukan masalahkan ngana pe orang tua punya, tidak. Biarkan ini di tangan orang, kita kan juga tahu juga ada mulut, ada kaki, ada Ngana so tuntut saya, saya mau tuntut kerugian saya. Tuntut kerugian, apakah kita suruh pa ngana pigi urus kita pe itu lokasi sana ada masalah, kita suruh pa ngana atau urus kamari? Saya mau tuntut kerugian tu di Luti, pa itu tuntut dia, dorang yang baku-baku bicara, saya mau tuntut kerugian. Tidak mungkin. Kalau memang ada kesepakatan, tidak sampai jadi begini. Ih, bagaimana ngana tahu dorang dan itu sudah yang tahu? Tidak mungkin. Kita pegang ini sudah tidak ada. Bodoh, tapi kan kasih bodoh, oke. Begitu saja, pokoknya cuma begitu, kita tidak tahu, saya betul kita pun. Ngana kasih bicara, iya. Nanti dia, pokoknya saya tidak, saya tidak mau bisa melemparkan sama Tidak. Itu orang yang tidak tahu. Yang baku bicara itu yang kase datang dia, karena dia yang bicara di paitua, saya juga ada. Anu, di to di Pasar Dude itu ada. Tikahasa, baru Tikahasa langsung tidak ada. Te Omi, te Kombe, dorang ada karja sama, yang karja sama kita mau undang kamar sama. Masih syukur kita orang itu terima dengan adanya sedikit saja. Bolo sisa ringoli, masih syukur kita orang terima dengan adanya sisa boti. Kita orang ini tidak mau. Di ma te kapur boti, talo ilo iya malapa ta ilang dulu iya lerang boti lokasi muna. Bolo sisa lia boti uti. Cuma ilang, kita orang karja baru 1 bulan, jadi ngana ini tidak mengerti. Pangka mati kapur, kalau ngana cuma cerita. Nah, ngana ini betul yang mengerti, baru 1 bulan lebe ini ada karja di situ. Ilang dari wali, ada dia mai. Oh, jangan kan cuma mau ini, cuma mau ini begitu. Nanti kalau di Pasar Dude ada te Omi sapa sama-sama apa kan 1 bulan lebe kita orang ada karja ini. So polisi tentara so ada. Bagus di Pak Yan ini kamari, oh, dia tahu di mana Pak Yan ini belum tugas di sini kamari. Waktu ini sengketa 96, Pak Yan belum ada, belum tugas di sini. Oh, ti Pak Ropel, ti Pak Ropel yang tahu ini samua. Baru kan ti Pak Ropel yang kase mengajukan sampe Limboto, ti Pak Ropel, ti Pak Ropel itu saksi dia mo boleh mo ini. Tidak mungkin waktu tidak ada hasil sampe sekuat ini anak buah. Halo. Ya. Oh, iyo, iyo, oh, iyo, pasti sama. Iyo, ande bo dia molo, iyo. Konsultasi apa mo? Oh, iyo, Om, iyo. Oke, iyo. Tapi tidak, ini tahu kan, bodoh. Halo. Oh, iya, iya. Mata putih payan kope ya. Nanti orang mau total solok-bolok masalah. Mudah-mudahan, oh, ada solusi. Misalnya, kalau misalnya ada yang tidak ini, silakan. Ya, berarti artinya tidak memuaskan, ya, silakan. Mau ingin ke kantor camat atau mau ke, apa namanya, ke ranah hukum, boleh. Karena saya baru satu kali terima, ko yang pertama lo tahu kan. Ya. Tidak ada kesepakatan. Kalau misalnya hari ini tidak ada, tetap tidak ada kesepakatan, tentunya melalui sama saya, karena saya mau bikin masalah ini mau diserahkan ke kecamatan, ya, musyawarah ulang di sana. Kalau tetap di sana tidak ada, ya terserah mau ke ranah hukum ke mana saja. Ya. Langsung ke kejaksaan atau ke ini, terserah. Silakan. Yang penting Iya, kalau ranah hukum kan mau dapa panggil dorang tiga puluh, tidak bisa tidak pergi. Iya, makanya karena dorang yang misalnya ada anu, kalau misalnya tidak ada kesepakatan di sini, tentunya masalah kami limpahkan ke kecamatan. Harus boleh kamu dipanggil ayat, toh? Bol mo po wala itili wolo kan, saya bol mo karena mo mailo belian mati Pak Ian kan, kasiang. Salah-salah dia bakal tu mailo belian mama minta air. Pokoknya ke camat harus baka deng te kapur itu tidak ada alasan. Ini sebenarnya jai latihan dia, Pak. Saat ini mah langsung foto sama latihan, Pak. Boleh masalah langsung karena memang tidak ada kesepakatan. Karena masing-masing kan kita Yalo ada hak berarti mempertahankan dia punya ini kan, di juga ada hak untuk mempertahankan pendapatnya. Iya, saya, Ayah. Sama-sama gitu. Saya ini, Ayah, tidak menuntut. Saya bilang saya sudah menuntut. Saya cuma menuntut saya punya kerugian di situ. Saya tidak mau menuntut lagi. Iya, kok itu kan. Saya tidak mau ambil lagi. Kasih untuk apa juga? Saya tidak pusing dengan kasih. Artinya kalau karena sebelah juga tidak mau respon apa yang ngana pe permintaan. Iya. Jadi mo tahang ya kan, istilahnya mo tahang ya. Dan saya tidak bisa memutuskan harus di walau harus mo bayar, tidak bisa. Iya kan? Iya. Karena ini bahwa artinya musyawarah sama suka, sama suka te. Betul itu. Wololo to. Ilo linga lima ngolu. Dengan tinggal jadi namo latihan silakan mato keputusan itu dia mo lato pengadilan. Dan tomo kan mato ranah hukum kan. Dorang putuskan tetap ada yang kalah dan ada yang menang. Pasti. Atau dalam biar meja mari wola pokoknya do musyawarah. Menuntut jalur hukum. Ya, kalau musyawarah jamuari ya silakan. Masa ambil jalur hukum. Saya mau adakan ini, sedangkan saya tidak pernah mau suruh mereka kerja itu, mau suruh bongkar masalah itu dengan orang lain. Saya kan juga ada Bono mo hima mola anu ini, saya bono mo hima Alipayan, dia pe pendapat. Setelah itu, kalau bagaimana dia pe pendapat, saya kasih kelimpahan ke kantor camat. Alipayan, Alipayan. Iya. Lebih bagus. Tidak lama-lama. Karena misalnya pengen bertahan ya mate ya, tetap mau diterusin. Iya. Iya. Kesimpulan dia, ya kan? Dia mate tong lapor itu kecamatan misalnya tidak ada kesimpulan, ya paling bapak tua silakan jalur mana saja yang mau dimasuk untuk mendapat keadilan. Mana dia? Iya. Kata ya. Iya, iya. Mau, soalnya mau pe pelatih oleh ya. Iya. Kalau kelimpahan masalah ini, cuman coba memang pemerintah ya, Pak Lobelia itu yang bagi Lobelia itu jangan karena percuma pengen mau bola meja buat tahu kita bagi. Iya. Apa tahu mau kita lo mau tak mau bubu tahan terus ya, kesimpulan nih. Karena artinya pilihan mulai itu benar dua-dua. Kan tidak kalau melatih pada dulu pemerintah ya ada di kebenaran juga, tapi dia malah ada di kebenaran juga. Alasannya juga masuk akal. Nah, ya Allah ini mau masuk akal, ya Allah ini punya ini. Makanya nanti misalnya oleh Pak Ian nanti bagaimana? Kronologi sabat lima puluh lalu Pak Ian saya masuk ulang. Kalau misalnya tetap seperti yang tadi, terpaksa masalah ini kan dipakai. Ya. Ada ya? Ya. Bagaimana mau gue nanti malam baik-baik mau itu masalah kalau kecelakaan deh malam. Jadi permasalahan di sini bolo ganti rugi begitu aya kira-kira. Jadi masalah lokasi so tidak dipermasalahkan. Jadi dipereratlah musyawarah antara di Taraina dengan ti ini, bagaimana depe solusi. Nah, gitu. Karena torang, ya. Ya. Bolo musyawarah antara kedua belah pihak dan saya juga sebagai penengah juga di sini istilahnya. Saya jua ambil kamera ini cuman untuk sebagai dokumen, asal kalau umpamanya tetap tidak ada solusi, tapi saya berusaha untuk harus ada solusi. Harus ada solusi. Karena rencana beliau ini kan mungkin 1-2 hari ini so mo takarja. Jadi, Popo deng Huala to Huta Buti masalah. Yang tuntutan Ibu Haji, ya seperti itu. Saya juga sudah dengar, di kapal desa sudah dengar. Jadi, bolo Oli Taraina yang sebagai tante saya, solusinya bagaimana? Nah, gitu. Saya cuma karena begini toh, ya. Kita bicara toh dulu toh. Ya. Sampe ini tuntutan saya ini cuma rugi saya kalau cuma lokasi ini saya sudah. Ah, itu. Itulah. Cuma adakan karena begini toh, Joni. Ya. Adanya lokasi ini berarti dari saya ini, dari kita hasil ini toh adanya. Tapi Ti Raina so bilang kamari, katanya surat itu himbulu apa samua. Ya, ada yang saksi semua. Saya adakan mereka karena dengan adanya katanya baka katanya kapuru, memang lanjut ini 30 dan tembak harus jalan, harus ada dan tidak ada, tidak ada mereka. Yang ini yang mempermasalahkan. Karena So, itu jangan diperluas dulu masalahnya, Bu. Yang di kita cari solusinya, solusinya ini tinggal anu, iya, kekeluargaan saja, gitu. Kalau saya bilang, kalau cuma lokasi ini saya ini, Joni, saya sudah pusing. Nah, itulah. Bukan itu pula yang kita makan seumur hidup ini, kan? Nah, saya bilang, saya sudah serahkan, saya sudah bilang, payah, payah, payah. Kalau cuma soal lokasi, dia bilang, so di ngoni punya, terserah. Tapi yang saya mau tuntut kerugianku, dari mana asal usulnya lokasi ini sampai sudah jadi ini sekarang ini ada tuntut. Berarti kita orang biarpun mau tidak kasih apa, kan kita orang mau baku ini ke sana, tidak ada gunanya. Sudah yang maninggal-maninggal semua. Iya. Baru ini yang bicara deng paitua, tika Suwadi ini saya tahu memang ada Tenudi, Udi dan Tenudi ini tahu. Boleh mau panggil mereka. Mau siap mereka mau datang. Begitu dorang mau jawab. Karena dorang juga dengar kan. Banyak yang mau datang samua di saya. Ti Raina bilang itu yang saya tidak inginkan itu dia so mangotot bahwa lokasi itu orang so kerja kata sudah rusak. Tidak begitu, Mas. Ah, sudah itulah kalau mau panjang lebar harus mereka ada, tidak bisa tidak ada. Karena saya punya ada yang semua kerja, mau 1 bulan lebih ada kerja ini. So, polisi, dorang tentara, kita polisi. Toh? Ah, seandainya polisi dan tentara sudah baku adu, datang polisi militer untuk mengamankan, stop kerja. Bahwa kalau tidak diamankan begini, siapa yang mau gugat? Silakan. Itu orang yang bagugat. Baru yang adakan uang ini, kita punya uang samua ini, ti kasa kita orang bayar kamari sana. Masih ada merek kelapa samua, merek li kasa, merek li kanasir, masih ada kita orang ada bayar kamari dari Papua 42 juta. Hasil semua yang keluar. Dulu, karena dorang tidak mau bekerja sama dengan ngana. Sebenarnya dari pertama kita mau ajak kerja sama, tapi dorang pe alasan kenapa itu dalam surat itu tuntutan sudah 100, ngana pe tuntutan itu kan dalam surat 100, 120 kali 60 memang. 120 kali 100. Iya, memang. Sebenarnya dalam saksi juga, dalam saksi pertama yang saya tanya pa ti Imam Sunu, lokasi itu apa, Pasoro itu tidak sampai sebanyak itu. Yang dalam surat pertama. Nah, di situ kita mau ini kamari, ini mau ini kamari saja. Ini kan di depan, di depan itu ada pohon bambu. Itu depe batas, pas di kuala itu. Iyo, di kuala kecil. Ya. Nah, itu taulo, pataulo, taulo olingoli, ngoni tidak mengerti dengan saya. Itu pataulo, taulo olingoli, oli kasunu itu dia. Patao, dari situ pantongan itu jauh sekali, itu sampe pantongan kan. Itu depe batas, itu, apa dulu, batu apa namanya? Batu Patima. Batu Patima itu. Itu di situ itu batas. Ah, baru di bawah kamar itu sudah oli kahasa batu rapa, depe anak sudah meninggal ini, depe anak tatikam, saya tahu semua. Baru yang itu dia, pengawa ali ini, ini so oli bali kunu. Lo deh udah di ka Anton, ada ti ka Anton orang basaksi. Ti ka Anton tahu juga semua. Orang tidak mau itu sudah sebanyak itu. Ih, itu. Ah, saya sudah dengar kan kemarin dia bilang begini, "Ja tiang ameti iya supaya an tiang ameti iya, dia wahi wali betul." Sudah dengar. Karena mereka takut, kita orang tahu semua itu. Saya paling kamar ajak kamar semua yang tahu itu tuh. Batas itu tuh, te Omi Kombe, di Pasar Dude itu tahu. Batas semua, tuh. Tiba-tiba ita kunu. Mo jalan dulu semua. Kenapa juga juga ti Tasunu bilang ini hanya sekedar itu lokasi. Hati dia tidak ada begitu, de sekarang koi, karena depe anak ki hiala lingoli. Depe anak tu ada kaweng deng te itu, depe Ti Kapuru pe istri pe sudara. Jadi kita bilang kalau memang hanya itu batas, jadi bololo ti dia mau dari pertama dia mau, kita tidak mau kita pe orang tua so tersangkut paut dengan masalah orang lain punya. Jadi apa yang ngana jelaskan maka kasih tahu mana yang ngana tahu itu ukur kamari yang sekedar baru ngana tahu boleh sebe. Kalau menurut Raina, masa kalau menurut bagi kita, masa yang kita punya musuh dia mau baukur? Hal tidak mungkin. Tidak mungkin. Kita yang, dia yang masalah deng kita, baru dia yang mau baukur. Sapu ya saja begitu, biar di sana depe ini. Te Nudi mau tanya ke sana, dia bilang, "Saya juga saya tidak tahu mana batas, mana ukuran." Lah, padahal sebenarnya siapa yang sedangkan apa tiba itu te Saya yang tahu. Ya, sama itu tahu. Papa Muti no, oh, boy, no, itu pasolo. Sedangkan hanya tidak ada itu, pasolo sudah sebanyak itu, seperti ukuran dia. Jadi kita bilang, sampe kita tidak mau ngana mo suruh pangge mo batanda tangan pernyataan itu untuk memberikan kuasa, karena kita takut tapi orang tua apa dulu lagi? Yang mau tanya toh, kita orang ada kerja itu 95, belum ada kalapa, belum ada kebun di situ, baru huku ayua. 95 itu belum ada kebun. Orang-orang tahu semua. Sampe itu ta bilang, itu bukan kebun, bo ayua. 95, 96 kita orang ini lain ada kerja itu. Berarti inti Imam Sunu, ti papamu dia lomengi no. Boy Hutu, pasolo. Baru kita bilang, kalau sesuai juga dengan keterangan mereka, siapa dia bilang? Ti papa Lebaka, itu kan Ti Kapuru. Berarti so dua yang bisa didengar. Nah, jadi kita ini, biar bagaimana kita pe orang tua, kita tidak mau ada sudah meninggal itu dapat aku ngatur kait berarti. Iya, dia betul. Ini kan pasolo itu alma, kita ada pasolo di atas itu ya sekarang, kita punya ada. Kan pilo hutu loi so dia ilali mola itu mah hulo hilau itu. Bukan pasolo itu buat jalan ada bo itu, bo itu saya tidak. Kita ini ada pasolo. Ti mama ke karaja lena, sa punya itu. Itu masalah tanah ini, napa kita orang punya ada juga di Randangan berapa hektar? Mau bilang 8 hektar ada lah. Bukan tanah, masalah tanah. Cuma kita tidak mau itu seperti di Baita, di Imam Sunu bilang, ngoni punya cuma sekedar no, jamal begitu mo tangkara seperti. Ya, saya kan dengar pa dia, berarti yang mana sebenarnya? Berarti Imam Sunu ini yang paling tahu dari itu dia serupanya. Iya, kalau cuma mo pake kamari, banyak sekali saya mo pake kamari, tahu. Tahu yang betul dia tadi udah kau gitu sampai kamari doang. Saya ikhlaskan, kita bilang nggak ada olo-olo, tamu total itu. Mudah-mudahan apa yang ngana berikan uti, baka, cuma itu yang memang sebetulnya ngana tahu cuma ini hak sebe, itu dari uti, di mama mai Rusale ramu kata uti, uti mo amal hati. Itu ni Rusale, sedangkan kita orang mau bikin pantongan cuman 7 meter. Itu saya tidak ada yang lain orang bikin di sini. Cuma 1 bulan lebih sudah sengketa di situ. Mai mati pa itu mah di hulu bo, hulu duhu. Anggota mama. Itu sebenarnya ini, Raina, kalau memang tidak mau tuntas, tidak akan selesai dengan kekeluargaan. Harus mereka, kalau tidak ada te baka deng te ini waktu ada pengadilan, berarti kalah ngana te dia. Karena berarti mereka suara itu semua. Iya, mau panggil kamu, yang kasih tahu pakai. Sekedar ini ngana pe orang tua punya, oh, dia kan uti. Ini kan bisa lerang uti, bagi cerita di luar juga saya terima. Kalau memang tidak mau di, biar di mana, pintu mana pun saya masuk. Itulah. Tapi yang penjelasannya ini cuma itu saya punya. Ada saksi-saksi yang mengatakan ini, walaupun saya tidak berbicara, mereka ini yang berbicara. Tidak begitu, tidak begitu, ya begitu saja. Saya kan mau tutup sampai hati, dia mau tutup sampai hati. Karena adanya lokasi ini sebagai tutup sekarang dari kita semua. Karena kita mau apa? Sedangkan kerugian ini kita tidak pernah tahu, karena rugi di situ apa, ngana untung atau keuntungan juga kan kita tidak pernah tahu. Itu kan kita yang tahu kita di mana ambil emas itu, di kasa yang ambil emas itu. Baru kita orang juga tidak dapat apa-apa, masih ada kita saduda kepala grup. Kalau pasaduda tidak kepala grup, tepa itu tidak pegang emas. Te kepala, te pasaduda yang kepala grup yang tukang dek, tukang apa itu pasaduda. Ada dia. Dia bilang, "Kapan dia kalau cuma tidak di pengadilan, dia semua datang. Karena dia di pengadilan sekarang. Mereka juga ada masalah tanah." Tanah lokasi sekarang itu dia ada karja. Deng Te Harun ni ae. Ini kasiang suami makan kerja di sana karena selalu dapa panggilan, panggil. Sebenarnya kita ini ada masalah. So selalu dapa panggilan ini pa sapa? Ini kan ini pertama kan ngana suruh periksa pa Ti Paian kan. Ada panggilan. Pertama itu saya suruh periksa pa Ti Paian, bukan panggilan ini lain. Panggilan di kantor polisi. Sudah, kenapa sudah polisi yang mau periksa kita? Ini memang Ti Paian yang ini di sini. Makanya kalau ngana maksud baik, saya ada, ayah bikin surat panggilan itu. Kan kita panggil ini ngoni cuma saksi bahwa benar-benar ngoni lebe mas kita punya ini bukan seperti itu. Ngana so panggilan yang sama. Saya ini kasih surat panggilan ini bahwa ini benar-benar depe anak yang ahli waris kan? Ngana tau kan itu, John, saya bilang kamari tu hari, bukan saya pe panggilan ngana mau kita orang mau bikin masalah, tidak. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ada periksa. Syukur ibu menghargai saya pe undangan kamari, kasiang jauh-jauh dari Marisa. Ya, Kak, saya ini sebenarnya jaga datang, masalah ini. Tapi ini saya tidak, kalau cuma itu tidak panggilan apapun itu, itu panggilan demi kebaikan. Karena saya mengetahui bahwa ngoni benar-benar ada depe, kan Ti Paian sendiri yang tanya, masih ada depe ahli waris, ma iya ada. Sampai kabar Pa Ian, oh iya. Tidak ada pun masalah untuk panggilan untuk ngana bilang, "Bagi saya ini selalu dapat panggilan, astagfirullah, ini kan." Panggilan lagi. Lebih bersyukur ngana itu tadi supaya kamari, supaya kan kita bilang ahli waris, bukan mau panggilan untuk bersengketa dengan siapa, tidak. Cuman ini saja kita cuma suruh panggil pake ayah, begini saja ayah. Saya tidak, saya mau lapor ini bukannya saya mau lapor saya untuk maunya saya mau rebut lokasi, tidak, saya su tidak ada saya pe niat untuk lokasi. Saya cuma mau tanya, lokasi itu berasal dari mana, dari kerugian itu kan jadi sampai jadi lokasi itu jadi tergugat sekarang ini. Iyalah, kerugian ini kan dulu itu kan sudah nikmati. Tidak pernah orang bagugat itu dari dulu orang kerja mana mau ke sini. Tidak pernah mau datang. Tidak menguntungkan. Sekarang kita yang kita panggil ngoni kan baru ini sudah datang, ah, mambuka tioro rupa-rupa. Ya, dulu kan ngoni mana ngoni so balama skali dari 95, 96, mana ngoni pernah ke sini? Nggak ada. Mana ngoni kita tidak ada, mana ngoni datang ke mana-mana, itu lokasi, mana itu kan tidak pernah. Biasa saja, itu kan kita orang punya, kita orang tahu satu saat orang ada uang, orang mau kerja, bukan suruh pa ngoni mau bagi itu. Kita orang tidak pernah mau suruh pa ngoni, pi gugat itu yang orang pe hak dari ada masalah dengan Ti Pa sapa ini dia, Ti Pa Batu Rapa ini. Satu saat torang ada kelebihan, torang Iya, tapi yang bikin menyesal saya, Raina, so tidak ada te almarhum mana bagini-bagini, waktu ada te almarhum, te tidak pernah datang. Pokoknya saya cuma bersabar, saya nggak mudah-mudahan, saya pergi di kubur almarhum, saya menginginkan dia bagaimana. Kan cuma itu saya punya, insya Allah. Iyo, itu dia bilang, dia sampai ada bicara deng te Kasuadi, karena mereka sama-sama di Palangkane. Ada lokasi di Papan, di sana Suadi. Bagaimana? Gugat tiara ramu. Gampang itu. Bo kata mo bicara kamar tiari, so tidak ada orangnya to, ayah. Nah, susah. Tidak mungkin tiba itu ada karja tanpa suruhan dia tahu. Karena dorang deng te Suadi ini saya tahu dulu masih bersama. So, saya masih bisa, masih pernah lihat. Tapi kan saya pernah tanya juga pa Terang waktu dia ke sana itu. Ya, itu yang susahnya, karena orangnya sudah tidak ada. Uti so ada hasil apa, biar mo sadiki dia mo bagi-bagi. Dia bilang belum ada, ini baru, belum ada. Anu, baru kita bilang, nah, tidak mungkin ada. Dia dapat te Sance sandiri, ada datang pa te Sance li oku. Oh, mo bicara orang so tidak ada, orang so maninggal, oh, di te Sance. Dia bilang, pigi ambe ngoni punya, daripada ngana basiksa ini bikin-bikin makanan, menjual makanan di sana, lewat kilo-kilo, ons-ons ini kita orang ada. Kita ini depe karyawan le ramu le ma. Tinggal rumah, tinggal Cerita lemas itu dulu memang so bagitu. Biar mo 1 gram orang bilang 1 ons, kita orang ini so hidup kamar deng emas. Iya, biar mo lima kaca, ma lima itu yang di sekarang itu. Di udi, udi. Nah, bayangkan ya, ayah, udi, ayah ini sekarang dong bilang kata kaca ons sampai 60. Ternyata berapa? 13 juta. 13 juta, padahal ini di luar so banyak itu, ayah pernah dekat ayah itu. Akhirnya tidak ada, ti mau lele di picakon kamar, dong bilang banyak itu ya, di tadung. Akhirnya berapa picakon sih waktu 7 juta ya? La ilaha illallah. Bo yang kanyang itu bo eksa. Bo tebos. Alat, ya? Iya, bo alat. Alat itu mo cas sampe sababare pe 1 juta lebe 1 jam. Eh? Apa lagi? Apa? Memang sampe itu alat ini so kaya apa dorang ini. Karena dorang untung. Omas dong mo ambil. Iya. Ati olo tama orang-orang kelola ini yang susah, yang bekerja itu ati olo mah manfaat. Iya, tahu ya udah ati boti ono sampe pagi. Tidak ada. Itu dia omas boti. Anu ulo nabire tidak ada di kelola begini, he ulo lalalo wawao banyak-banyak basar-basar. Saja kita ini, kita tidak lokasi lagi, pokoknya ya, lokasi. Begitu. Dia, oh, dia tamu mantu mo karaja kwa.